Tahukah kalian, burung hantu seringkali terkait dengan mitos kepercayaan di dalam masyarakat, seperti anggapan bahwa mereka membawa pertanda buruk atau memiliki hubungan dengan dunia gaib. Burung hantu dapat ditemukan di berbagai habitat, mulai dari hutan hingga padang rumput dan gurun. Mereka sangat dapat beradaptasi dengan lingkungan sekitarnya. Dan secara faktual, burung hantu memiliki peran ekologi yang penting dan tidak selalu terkait dengan hal-hal yang mistis. Jadi, gimana menurut kalian guys?